Мин аатым Михайлов Дмитрий, мин бэйэм дьоҕус дьарыктаахпын. Дьоҥҥо сэргэҕэ бу Саха сирин столицатын көрдөрөбүн, экскурсиялары ыытабын. Дмитрий оттон дьон-сэргэ үксүн билэр буолуохтаах. Бу маннык экскурсиялары ыыппытын ыраатта дии балайда. Аха, мен уже бэһис сыл буолла үлэлээбитим. Оттон арыы өссө ыраатта бэйэм дьоҕус дьарыктаах курдук регистрацияламмытым. Ол кэннэ өссө атын үлэлэргэ эҥин үлэлээбитим. Дьигинэн ол регистрация эмиэ элбэх хааннарыйар. Дьигинэн, потому что организациялары эҥин кытта легально үлэлиэххэ сөп. Уже как... Самозанятый курдук. Ага. Аха, уонна ол кэннэ биир табаарыһым туох диэбитэ. Мин блог кытабын, ону монетизациялары кымытым. Ону кини сөбүлээбитэ, бэйэтэ кини маркетолог. Сөбүлээбитэ экскурсиялары арый диэбитэ. Куоракка. Мин ону өссө хайда токкуйдаан айан оҥорбутум бастакы экскурсияны. Музей имени Ярославского өттүттэн манна старый город диэки онно барар маршруттаахпын. Оны аан бастаан бу туристарга, куоракка ыраахтан ин кэлбит дьоннорго экскурсия оҥорбутум дьигинэн. Онтон анонс оҥорбуппар тоҕо эрэ үксэ наоборот куорат олохтоохторо уонна республика уонна ыалдьыттар араас куораттартан районнартан кэлбит дьоннор интиригиилэр аҕай. Оказывается, туох бу куорат историятын элбэх киһи билиэн баҕарар. Онон ник кудук гид уонна хуох эбит да? Ото ол кэмҥэ хуох этэ. Мен мен вообще аттестацияламмытым. Гид курдук. Да. Үрдүк үөрэх ылбытым отдельно уонна ол кэннэ аттестация ылбытым. Министерство предпринимательства. Онно аттестацияҕа мен уже самай бастакы гид этим ол кэмҥэ. Ээ, дьиэ. Ол 5 сыллааҕыта. Ох, ол... Өссө иннинэ да? Ох, ох, аттестациям ааспыт сылга буолбута. Потому что бу сылтан гид курсовод аттестацияланыахтаах, үөрэҕэ үөрэхтээх буолуохтаах, игин ону мин барытын заранее оҥорон хайаабытым уже. Онтон уже хин бир 5 сыл уже хин бир туохтуубун, легально үлэлиибин. Туом налогум төлөнөр, доходум регистрацияланар игин. Химир олата гид киһи болом холбура көрөөччүлэрбитигэр итиди ким эрэ гид экскурсовод болон баары булан хим бир регистрацияланыахтаах уонна бу быйылгыттан өссө үөрэх эмиэ ааһыахтаах диэн да олата. Аха, а то үөрэх ханнык бар буолуохтаах, мин билэрбинэн курста аһыах хөп дигини. Ону мен ону билбекке туох диплом ылыммытым, хим бир үчүгэй буоллаажы. Уонна туох этэй аттестация экзамен курдук буолар. Били таһырдьаттан кэлбит киһи кыайан ааспат, наһаа ыарахана суох. Ото иһин биир теория экскурсионного дела, ону киһи билиэхтээх, уонна өссө законы Ага, Российская Федерация законнарын киһи билиэхтээх. Уонна үсүһэ диэн история республика историята. Бу столица вот хаһыс сылга Төрдемититтен сылтаан да. Онно ону курдук вопростар. Иккис чаһа ол бастакыта ол тест, иккис чаһа уже устный экзамен курдук. Онно комиссия комиссия устар. Онно кинилерге уже вопростарга эпиэттигин. Били эргэ ЕГЭ иннигэр бар экзамендерин курдук эми билет талаҕан. Икки вопростаах. Биирэ теоретический вопрос, иккиһэ уже тохтугун туора ситуация курсовод кенин моделируйдыгын. Манна эрэ, манна эрэ тураҕан, хайдах ону көрдөрөҕөн, Дьоҥҥо хада кэпсиэн этэй да, хайдах хайдах хаамаргын, хайдах кэпсииргин, барытын ону көрөллөр. Ол кэннэ уже комиссия тохтуур решениенын решениятын берер, голостыылар бериллер туһуохту киһиэхэ аттестация. Дьигинэн аттестация наһаа ыарахан суох, но зато туох контроль качества бар. Били киһи иһин биир тугу эрэ билиэхтээх буоллаҕа дии тугун. Экскурсовод үлэтин теориятын уонна вообще историяны кырдык билиэхтээхпин биир. Ну, синтирихине эбитти. Онтон билигин оччоҕуна оннук сертифицированный гидтар уже хин бааллар элбээтигит диэн да? Бааллар, аха. Төһө баалларын точно билбэппин, онтон уже но хастаҕаны уончика киһи бар. Точно бар. Уонна өссө бу сылга мин преподаватель буола сылдьыбытым. Потому что бир университет манна экскурсоводтарга курстары оҥорбута. Арыйбыттара. Онно уже миигин ыҥырбыттара. Преподаватель курдук биир биир үөрэх күнүн мин ыппытым полностью таһырдьа. Сөп-сөп. Экскурсияны көрдөрбүтүм. Хасырдата киһээҥҥэ диэри уонна били бэйэм үлэбин туһунан барытын кэпсээбитим. Хайдах дьоннорум муһабын, хайдах реклама ыытабын, хайдах кэпсиирбин иин барытын секретим дьигинэн туохтаҕан суох. Оттон холобура бу мээнэ киһи гид экскурсоводун холобура ханыырбар ынырык ыарахан була. Эйне ата дьигинэн хаама хаҕаныытыгар маннык мистическай интэриэһинэй хирдэр диэн этэ диэбит да. Ону холобура эн бэйэн улаата опсынан историяҕа, инник мистикаҕа оҕо эрдэххиттэн син биир интэриэстээххин да ити хайдах итиннэ маннык хайаабыккыный? А, отон оҕо хаспыттан били ханна эмит сайылыкка, булка, окко эгин онно киһэ эһээм убайдарым иин ону-маны кэпсээччилэр. Түбэлтэлэри. Аха, түбэлтэлэри. Дьулаан түбэлтэлэри. Ону мин хайда эрэ хайаабытым. Санаабар киирбитэ. Онтон манна уже куракы сылдьар буолан оҕолорбор оҕолорго иһин кэпсиир этим. Билбэттэр ону. Ынырытык киирэтилэр. Ону постоянно оннук эмиэ кэпси сылдьар этим. Ол кэннэ уже били куорат иһин легендалары иһин ону хайда эрэ мунньар этим. Онтон уже 2014 сылга блок арыммытым. Кутталаах случайдары иһин туһунан. Ото ол историялары мунньан-мунньан баран биирдэ хаан эрэ то суруйааччыбын өссө. Хаан эрэ книга таһаарбытым бастакы Саха сирин туһунан, случайдар туһунан. Уонна ол кэннэ уже Дьокуускай туһунан отдельно биир книга тахсыбыта. Легендалара, ол барылара. Ол иһин ол табаарым маркетолог били куорат туһунан кинигэлээххин по мотивам этой книги экскурсия Сайыннар диэбитэ. Ону оҥорбуппар оказалось то, что туох популярный буолбута. Айаҕас курустааҕа этэ истэр. Дьон барыта истэр буллаа диye. Аха, уонна бес сылы быһа ыыта сылдьабын, уонна иһин биир киһи потога хайаабат, тохтообот, аҕыйаабат. А так туристары эмиэ кэлэн интириэргээччилэр биир платформа регистрациялан онно заказ иһин биэрэллэр. А так дьигинэн аайахтар там биир, икки, үс, түөрт иһин киһи буолан сылдьаллар уонна араас регионнартан. Уонна бу бүтэһик икки сыл примерно туристический поток олус улааппыт. Биллэ улаатта да, эн тэннэн көрдөххүнэ? Аха. Сөп. Оттон эн бу туохха эн бэн бу экскурсияларын уратылара туохха сытар дии саныыгыный? А так миэнэ туох альтернативный экскурсия курдук диэн айбытым дьигинэн аан бастаан. Онтон арыйбыппар уже оказалось, что соҕотох эрэ этим. Ол кэмҥэ Онтон музейдарыгын аахпат буоллахпытына, куорат иһинэн соҕотох этим. Ол кэмҥэ, по крайней мере, били регулярно неделя ыытар экскурсия уонна суох этэ. Вот. Тема мистическая, үксэ куорат иһин араас легендалара, араас бириэмэтэ советскай кэмэ өссө Иччилээх ирдэр даҕаны диэбит курдукта дьиэлэр, историялар диэбит. Эн оччоҕуна билигин бу уопсайа хас экскурсиялааххыный? Билигин уже төрт экскурсиялаахпын. Бастакы уонна иккис дьигинэн биир маршрут үксэ проспект Ленина аттыгар ааһар. Саҕаланыыта Кураппыт киининэн. Аха. Саҕаланыыта музей Ярославского уонна бүтэрэ диэн Чарыйыт диэн зданиетыгар. Аха. Ону барытын кэпсиибин. Дьигинэн ол биир маршрут только били араарбытын биир, биир күнүнэн киһи кыайан кэрийбэт. Оннук тулади. Аха. Үс маршрут диэн заалак туһунан. Аха. Заалак хаһан арыллыбыта, Ол залог историята, залог былыргы зданияларын көрдөрөбүн. Историческай дьиэлэрэ, аха. Ол бир район хаалбыт, ычча элбэх историческое здание биир миэстэҕэ сылдьалларын. Оннук, оннук. Аха, ол 19 сүүбэһи сигин үйэ дьиэлэрэ олох былыргы барыта историялаах баҕайылар. Былыргы баайыктар уонна состояниелара состояниета олох олус үчүгэй. Били сирия буорайын кураанах буолан үчүгдүк тураллар. Уонна төрдүс экскурсиям диэн история торговли диэн аттаах. Сүрүн үлэм центр мой бизнес онно үлэлиибин. Онно уже били экскурсовод тыыны дьабын диэн билэллэр. Ол иһин бу ол сүрүн үлэбэр эмиэ өссө биир маршрут арыйбытым. Ол үлэн туоҕун чааһынан үлэн туоҕун. Сөп. Бүгүн буллааны биһиги эмиэ күндү көрөөччүлэр эмиэ биир экскурсияҕа кэллибит. Онон билигин эһиэхэ тоҕоостоох түгэн үүннэ диэххэ Дмитрий кэпсээнин онно сорох туоҕун билигин биргэ бу биэриигэ истиэххит. Дьэ, оҕолор кэллилэр. Үтүө күнэн. Аха, дьэ, биһиги экскурсияҕа бэлэммит диэххэ сөптөөх. Мин эмиэ биргэ сылдьыһыам. Дорооболорум. Бу биһи билэргит курдук площадь республики диэн миэстэҕэ тиийдибит. Бу сылга республика диэн ааттаах площадьпыт буолбута. Ол иннэ площадь Ленина диэн иин ааттаммыта. Дьигинэн тоҕо аата уларыйбытай, потому что манна полностью ремонт оҥорбуттара уонна дизайна эмиэ барыта полностью уларыйбыта. Уонна манна символика диэн сүрүн элбэх. Манна 12 сэргэ турар. Бу үөһээ дойдуну кытта связьтаах иин диэн. Уонна өссө манна ортотугар фонтан бар, газон бар, дьигинэн бу эмиэ символиката диэн алаас. Бу Саха сирин алааһын көрдөрөллөр. Фонтан өлүлүүр буолаҕына итиата күөл. Аха, бу диэн алаас бэйэтэ. Уонна өссө ойоҕунан стеклейин көстөр. Ол аата диэн туох вечная мерзлота. Дьокуускай туһунан барытын кэриэтэ билэрим буолуо да? Сүрүн оройуоннарында. Основнойун билэбин, конечно. Ону төбөҕөр маннык историяны барытын төбөҕөр илдьэ сылдьар сааһылыыр хардара ыарахана буолуо дии. Тон ыарахан буолаачы. Элбэх кинигэни ааҕабын, элбэх материаллары көрөбүн, архивтары хаһабын, игин дьоннору дьоннору дьоннортон ыйыталаһын. Хороҕор даже экскурсияҕа тугу эмит кэпсии турабын. Ааһан иһэр дьоннор өссө кэлэн тугу эмит эбии кэпсииллэр. Аа, оннук эмиэ буолар. Аха. Хороҕор өссө экскурсияҕа эмиэ дьоннор эбиллэ тураллар. Хааван истэхпитинэ. Ону хайыахпыный биир кэпсиибин буолаадьы. Бараалын диэбэккин. Аха. Дьоннору хаһан даҕаны үрбэппин. Сөп. Онтон группаҕар маннык төһө киһи буолааччыный? Сүрүннээн. Группаны группаны дьигинэн хороҕор аҕайата сатыыбын. Самое оптимальное диэн сүбэччиэн киһи буолааччы. Да? Аха. Ол сүбэттэн элбэх буоллаҕына уже арыы ыарахан. Барыһын биир аттыгар мин мен атылар кыайан турбаттар. Вниманияларын мен хандарынан тухтурга Бэйэм громкоговорителлаах буолабын. Онтон киһи элбэх буоллаҕына. Ну, павла. Онно өссө били эргэ архивный фотографиялары планшетынан көрдөрөөччүкпүн. Ол биир, ну, ол олус үчүгэй дополнительная информация уонна өссө бу здание маннык көрүҥнээх этэ иин диэн барыта көстүөхтээх буоллаҕа дьэ. Оччоҕуна били киһи көрөр хайдах бу эргэ бириэмэтигэр, ну, хайдах кэпсээбиппин, хайдах хайдах көрүҥнээҕин материал миһнаабынан наглядный буолуохтаах. Аны биһиги Дьокуускайбыт осунан интириэһинэй да материал маннык кэпсииргэ. Интириэһинэй буолуо дии. Интириэһинэй? История кэпсиир элбэх. Холобура, бу Национальный музей дьиэтэ бэйэтэ олох эмиэ историялаах баҕайы дьиэ та типография да буола сылдьыбыта элбэх диэн билэбин мин холобура биирбэ. Антон эн бэйэн хаама сөбүлүүр сирин ханныгый? Самый сөбүлүүр сирим старый город, эргэ город, потому что онно олус элбэх зданиялар историческай көрүҥнээхтэр уонна бары компактно. Олор бэйэ-бэйэлэриттэн чугас дьалар. Ол иһин экскурсия, бастакы экскурсиям Старый город иһинэн обязательно киирэр. Ону эмиэ көрүөн көрдөрөөччүпүн. Хас здание историяларын. Икки улахан торговый центрдаах этибит. Гостиный двор уонна кружало. Аха. Ол биир сиргэ манна турбуттара дии. Ленин болуоссатыгар. Аха. Уонна туох Гостиный двор диэн большой базар диэн ааттаах этэ. Уонна Кружало диэн малый базар. Аха. Икки хаамай улахан точкалар. То билиҥҥи билиҥҥи этэргэ торговый центр диэн ааттыахха сөп. Ну, интэриэһинэй диэн били эт эт харайар игин манык дьиэлэр бар диэбитта билиҥҥи махтал. Аны иккис этээһигэр эт хараллар эбит дии. Онно бастакы этээһигэр атыылыыллар эбит. Кружало эмиэ оннук же принциптаах этэ. Били иккис этээһэ арый улахан же, аркалаах игин. Потому что иккис этээһэ туох палачы, склад. Ээ, бу Онно же Онно же складтан сразу аҕалан ытылыылар. Түһээтин түһэрэллэр диэби курдукчу. А так кыдьык туох мясной двор диэн онно муус игин аҕалан. А так куораппыт төһө уларыйда дии саныыгыный бу бүтэһик кэмнэргэ сылларга? Төһө киэркэйдэ уларыйда? Тон куорат уларыйыта элбэх. Центра олус уларыйбыт. Бүтэһик икки сыл иһинэн. Хаатар тон биир уулуссабыт точно үчүгэйдик порядокка киирбитэ. Ну, киин уулуссабыт. Уонна площадь республики. Ол иһин туоххар эн экскурсияҕар ону таарыйаҕын быһылаах дии уотта уонна сүрүн маршрутун онон дии. Аха. Отон бэйэн бу маршруттаргын, локацияларгын хайдах маннык талаҕыный, маршруккун хайдах выстраивайдыгыный нууччалыы эттэххэ? Онтон ол самый самый ыарахан момент. Потому что информация элбэх. Ону обязательно картаны арыйан көрөбүн. Хайдах дьоннору сыртыахха сөп, били улаханнык сылайбакка, наһаа элбэҕи хаампакка, барыта чугас ыйын буолуохтаах. Ону үчүгдүк токуйдаан токуйдаан баран оҥороҕун. Уонна өссө токуйдугун били аныска маршруту арыйар буоллахпына, ханан-ханан барыахтааҕын. Төһөҕөр карта курдук оҥороҕун диэби курдукта. А так дьигинэн маршруттарым логичнайдар. Дьигинэн ол маршруттары барытын бииргэ холбоотоххуна биир күнүнэн дьигинэн ааһыахха сөп. Но ровно били биир маршрут бүтэр миэстэтигэр аныска маршрут саҕаланар. Аттыгар. Оннук курдук буолла дии. Ол иһин үлэ аҥаара материал хомуйаҕын, историческай дуу, фольклорнай дуу. Уонна иккис үлэтин аҥаара уже били логистикатын токкуйдугун. Хайдах ырдьыктааҕын. Сөп, сөп. Бу биһи острогка кэллибит. Бу острог арыллыбыта 1632 сылга. Дьигинэн бу оригинала буолбатах, реконструкция. Оригиналы 2000 бастакы сылга, 2000 иккис сылга баһаар буолан умайбыта. Ол иһин ол же сылга точный копиятын мэр города оҥорторбута. Ол бутара. Бу кириэппэс курдук этэ дии? Аха, уонна бу башнябыт дьигинэн туох куоракка киирэллэрин, тахсалларын бу ну, барыта бу миэстэнэн буолар. Уонна өссө острог дьигинэн мин өссө билэ сатаабытым, ханна турбутун. Оказывается, кырдьык буруйаҥа турбута. Э, да? Ага. Били куораты казак Петр Бекетов арыйбыта. Били острогу оҥорон. Острог өссө хаста даҕаны уларыйа дьыбыта миэстэтэ. Дьигинэн хаамай бастакы миэстэтэ Хым ыраах өссө мантан, онтон уже Дьокуускай сиригэр манна турарбыттара. Бу эргэ куорат территориятыгар. Уонна өссө манна наһаа церковьтан наһаа ыраах буолбатах. То есть ханна эрэ бу Преображенская церковьтан дии. Ханна эрэ бу өттүгэр турбута. Онтон иһин биир бу территорията уот наһаа чугас өрүстэн. Ол иһин хас саас аайы барыта барыта ууга барар. Ол иһин острогу өссө саҕарыппыттара. Атын сиргэ билигиҥҥи площадь дружбы диэн миэстэтигэр турурбутара. Ол иһин ол кэннэ куоракка икки миэстэ икки центрдаахпыт. Биирэ торговый центр буолар манна, потому что острог манна турурбуттарыгар били купецтар игин кэлэн ону-маны атыылаһаллар, атыылыыллар игин атыы дьонноро кэлбиттэрэ. Били хараабылынан иин кэлэллэригэр диэбит курдук. Аха. Ол иһин манна уже туох торговый район буолбута. Онтон острог көспүтүн кэннэ онно уже туох администрация куората онно көспүтэ. Билигин биһи Алмаз Сэргиэн банк зданиетына аттыгар турабыт. Дьигинэн манна эргэ куоракка үс историческай зданиялаахпыт. Биирэ бу банк зданиета эргэ бириэмэтигэр манна русско-азиатский банк тура дьыбыта эмиэ. Били назначениетин эмиэ хааларбыта эргэтин. Иккис историческай зданиебыт бу Таҥара дьиэтэ. Бу эмиэ эргэ дьигинэн реконструкцияламмыт. Уонна бу эргэ куоракка үһүс зданиебыт ити музей Аммосова. Аха, манна эмиэ эргэ дьиэҕэ, эргэ куоракка баар дии. Аха. Атыттара барыта уже реконструкция, ол иһин бу бу миэстэни олох олус сөбүлүүбүн. Манна биир миэстэ тураарыҥ, элбэх баайыгы дьигинэн кэпсиэххэ сөп. Уонна бу хаамай хөбүлүүр памятнигым бу куоракка соторутааҕыта турарбыттара. Аҕыйах аҕыйах сыл турар. Бу биһи скульпторбыт Чучасов фамилията кини турарбыта. Уонна бу эргэ профессия туһунан памятник кэпсиир. Бу биһи куораппыт, суолларбыт уонна тротуардарбыт барыта мас этэ. Маны чуккалартан дии. Маһынан оҥоһуллубута. Уонна бу манна өссө суолбут көстөр хайдах буолха дьыбытын. Уонна өссө хаамай интэриэһинэй диэн бу киин уулуссабытыгар реконструкция оҥоро дьыбыттара дьэ. Икки сыл ааста. Онно асфальт анныгар эргэ мастары булбуттара. Бу эргэ мастар хаамай чугас турар памятник аттыгар Бу уже аха, 100 сыллаах мастар тураллар. Олору булан баран өссө анализка бербиттэрэ. Оны ол анализ анализ результата туох диэбитэ. Примерно 90 сыл сыппыттара сиргэ. Дьэ, хүрбэһи сүйэ хаҕаланыыта уллаа дьолаата. Аха. Уонна бу ити аата куораппыт барыта маннык маһынан турбута. Уонна главное өссө бу маһа улаханнык улаханнык туохтааны буолбатах, кыдьыбатах игин. Били көрүҥэ көрүҥэ улаханнык уларыйбатах. Бу билиҥҥи мас уонна бу былыргы мас. Көстө маннык хайыыха хөп эбит аха. Тэннээн көрдөхүнэ хаһан тириһинэй дии? Кэлбикитигэр махтанабын. Үчүгэй куораты көрөн сылдьыбыппыт. Өссө даҕаны куорат историятын интиэһиргээн, өссө даҕаны атын экскурсияларга кэлиҥ, мин эһэтини кэтэһиэҕим. Көрсүөххэ диэри, кыргыттар. Дмитрий, эйиэхэ олус улахан махтал буоллун. Бу сэдэх идэ буолар буолла дии Имбир экскурсовод идэтин туһунан элбэх интэриэһинэй кэпсээтин, көрөөччүбүтэр эмиэ олус интэриэһинэй буолуо диэн саныыбын. Оннаттан бу куораппыт историятын кэрэһитэ буолар буоллаҕын дии. Онон махтал улахан онно. Уонна өссө даҕаны элбэх эйиэхэ дьоннор кэлэннэр бу куорат историятын билэ, көрө турдуннар, интэриэһиргээтиннэр диэн баҕарабын. Хайда турдун эн экскурсияларын. Махтал болун. Махтал эмиэ эйиэхэ. Күндү көрөөччүлэр, барыс биэриини көтүппэккэ көрүн, көрсүөххэ диэри.